Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chule mi tamtah in ahe jong min, ahelou lai jong min, kei jong sot tah jo a bou chu kahin hetdoh hina, ipi ham tile ATM a, ATM card kinei le sum iti ladoh dem ki confuse ji hina. Hijeh chun chu video hi kahin sem hi ahelou lai ho ding, ahe ho ding hipoi na, ahelou lai ho dinga kahin sem hi. Hijeh chun abul a kona jona gei neihin vetpeh uva, channel a athah nahile lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh diu no kahin tem uve. Kipan masang kamin chu le Bunga ahin, kipan ka video ho abul a kona jona gei neihin vetpeh jeh in kipah thu kahin sei na, channel a athah nahile lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh diu no kahin tem uve. Direct pan utin. Amasapen a chu screen a kahin peh banga hi, i ATM card thun ding hina. I thun chai teng tia interface, process hung um ding hin chu, chu ga vet diu hina. Chomkhat ga ngau tan cha hi ipi bol ding ham le English le English, chu jou teng le withdraw cash hi meh ding, meh chai teng le saving account hi meh diu hina. Saving account meh jou teng le sum ijat na ladoh ham na meh ding, na meh chai teng le confirm na bol ding. Confirm na bol chai teng le ipi na bol na press your pin button tina pin chu na kimeh ding. Na kimeh chai teng le lai hon na click nga le ipi ham tile sum hung doh ding hina. Asum chu hung doh ding, ladoh jat jat chu hung doh ding hi. Tabang chu hin. Abai abai chu themkhat ahung gei jep in process in. Ten na ATM card na kiladoh ding, ten sum chu hung doh ding hina. Sum chu na ga ladoh chu na ga ngau tin. Te sum hung doh ta. Chu jou teng le cancel na meh, clear na meh thei hina. Tabang chu. Chu i ga vet na, abai abai hin hi vang chu khat, i bol masat pen ham hilou, i het lou ham khat le, akibui, akibui thei hina, i meh khel a le, sum saving a kona chu achom a che thei hilou le, tia chu um le le thei hina, hijeh chun, tia hi phacha, video kila a kihin upload na chi jeh chu hin, phacha i bol thei na diu na, ahelou lai ho ding hi, ahe ho chun ahet hi jeng a, na het na le mi na hil diu bou hi jeng a na, ahelou lai ho dinga kihin sem hi ti chu, kahin hetsah, kipan abul a kona jona gei, neihin vetpeh jeh in kipah thu kahin sei, channel a athah na lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh diu no kahin tem uve.